tikulandireni mpulogalamu inanso ya Byalanga, programu imene ndithu timakhala kuyendera ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zomwe zikuchitika madera. Lero tili kwa Kasiya kumeneko ndithu ndi kulilongwe mmene mukuoneramo kapena mmene mukutimvera tili pa polisi yeniyeni ya Kasiya mboma limeneli. Kuno tabwera kuti tidzaone ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zimene zikuchitika pa polisi imeneyi imenenso yangokwezedwa ndithu kukhala full police chaka chathachi. Ndiye tikhale tikuona ntchito zosiyanasiyana maka ntchito imeneyi yoonetsetsa kuti apolisi athu azibambo ndi azimayi ndithu amene amavala uniform kuonetsetsa ndi kuti nawonso akukhala mu nyumba zimene ndithu ndi zolozeka, nyumba zopatsa ulemu, komanso akukhala pafupi ndi malo awo ogwirira ntchito. Ndiye pano ndikhale ndikucheza ndithu ndi OC amene ndithu ndi mkulu wa polisi amene akuyang'anira ndithu station imeneyi kuti athe kutifotokozera makamaka nkhani yokhudza polisi station imeneyi inayamba liti, komanso kutifotokozera makamaka za ntchito zosiyanasiyana zimene iwowa akugwira pofuna kuonetsetsa kuti akutha kugwira ntchito yawo ndithu mwaukadaulo. Choyamba mulitchulire dzina lija. Ine ndi Superintendent Edward Chambakata, officer in charge pano pa Kasiya Police Station. Kasiya Police Station, munthu akamva mawu oti Kasiya Police Station, mwina munganene mwachidule motani makamaka zambiri ya malo amenewa? Mwachidule polisi imeneyi inayamba pakanthawi, komano kuti ikhale station inakhazikitsa pa 1st April 2023 kuti ikhale full station. Nditatiuzani kuti ngati kuno kwa Kasiya ntchito zikuluzikulu zimene polisi imene ya Kasiya imagwira makamaka tikayang'ana nkhani yobweretsa bata, chitetezo ndi zina zotero, ntchito zazikuluzikulu zimene kunoko mmagwira ndi zotani, kapena mwina mchitidwe umene uli ngati osokonekera umene umakhala kuti umafunikira kwambiri inu ya polisi ni mchitidwe otani? Poyamba tinene kuti isanakhale station tinali ndi milandu ya mob justice, koma itakhala station kuti no ma branches onse anapezeka makamaka zathu a community policing amene atakhazikitsidwa anayamba nokuyenda mudzi. Chifukwa choyenda mudzi imenemo milandu ina monga imene yama kuti akagwira munthu ndikulanga okha padakali panopo yatsikiratu. Ndiye mwina tisanapitirire tingotha kuona zina ndi zina makamaka mwina kucheza ndi maofisala athu, kuona maofisala ena ali pakhondepo, mwina tingokumva kuchokera kwa iwowo kuti kodi akugwira ntchito bwanji, ntchito ikuyenda motani, mwina tisanayambe kuona zina mwazitukuko zikuluzikulu zimene mwina zikuchitika pa polisi imene. Tiye ndikhale limodzi. Ndi apa tikulowa mkati mwa police station imeneyi pamene ndithu tikuona kuti ogwira ntchito ali ndithu pakalikiliki kugwira ntchito mmene ndithu amachitira tsiku ndi tsiku, komanso zikuonetsa kuti ndi polisi yoonetsa kuti ili ndi tsogolo. Fa tikuona ndithu achinyamata ambiri amene ndithu akutakataka, soyeza kuti ndi polisi yoti ndi tsogolo komanso ali ndi zaka zambiri akugwira ntchito yawo yopereka chitetezo. Ndiye mwina talowatu mkati mwa police station imene ya Kasiya. Mwina achikulire mungatiuze zotani za mmene mukugwirira ntchito pano pa polisi yanu? Pano pamene timachita kuti pa reception munthu aliyense akafika pamalo pano amayenera afike pano, madandaulo ake onse amathera pano. Ndi anyamata pano akalimva dandaulo lija limene nkhani ilili amatha kuwauza tapita ndikapena kwa zathu aseti kapena kwa IP, ndiye kuti munthu uja amakathandizika ndi nkhani imene ayimverera. Timamva anthu akunena kuti tikutengerani ku OB ndi panopa. OB tikanena OB ndi buku ili. Kodi OB ndi buku? Ndi buku. Ndi malo achidule osonyeza occurrence book. So OB ndi occurrence book. Ndi malo achidule. Tinangogwira mawu atu OB. OB ndithu. Ndiye pamene mukuonenamo tapeza achinyamata apolisi osiyanasiyana, mwinanso tingopezera mwayi otha kumva kucheza nawo. Mwina achikulire tikusokonezeni pang'ono mukutakataka. Yes. Choyamba mwina dzina chani ndani? Ine ndi Constable Imran Maupa. Ndine wammozi wa polisi apano pa Kasiya Police Station. Takuona nitu mukutakataka, mwina mwachidule mungatiuze kuti icho chitika nchani? Baru basi it's like tupanga handover ma duties athu basi. It's like ndompanga handover kwa nzanga ndithu. Munganene bwanji makamaka za mmene mukukhalira pano pa Kasiya ntchito ikuyenda motani? Pano sitingali kuti zambiri koma all in all zonse zili bwino ndithu.
like my new constables yanchani we were expecting kuti muna mwake tikhala ndi ma difficulties yanchani koma you know all is well. Mwayamba liti ntchito? Atamba chaka chomwe chino. Aosi sakuvuta amene? Ayi amene wa ndinalandira bwino ndipo ndanyamata okhulupirika. Zofunika bwanji kuti mwina boma likuoneka kuti lachilimika pa nkhani imene itaona zaka zimenezi chiwerengero cha achinyamata apolisi amene ndithu akulowa anyuwani chakhala chikuchulukira zikuthandizira bwanji mwinanso tingodzolera pena chiwerengero cha apolisi pano nchochuluka bwanji? Pano pakasiya apolisi onse tipo 85 ndi poyamba abe tinali ochepa komano mene kwabwera ma intake awiri atatu ationjezera asikali kuchuluka tonse tapo 95 and mwachifukwa chimenecho ntchito yathunso ikupepuka nditutukira ntchito mopepuka fanana kumagawana ena kuloyera kuena kuloyera kwa mapatrols ndithudi ndi mmene metachezera mkatimu kwambiri tinanena kuti kwambiri tabwera kuti tione ntchito za chitukuko zosiyanasiyana komanso itimachezayi ndi chitukuko chokhachokha chiwerengero cha polisi kukasiya ngati kuno kukhala 85 ndi chiwerengero ndithu mwina nchosakwanira koma tingati ndi mulingo wabwino apolisi kukhala 85 dera la kuno kokhala kumudzi ndi zinthu zopatsa chidwi zotisonyeza kuti ntchito yachitetezo ndi kuti ikuyenda bwino kwambiri. Tifunanso tituluke kunjaku tione kuti kodi apolisi amenewa ali ndi pokhala pabwino pokuti iwo atha kugwira ntchito mwaukadaulo, kugwira ntchito modzipereka, kugwira ntchito akukondwera kuti iwo udi akugwira ntchito. Ndiye tiyeni tituluke limodzi kuti tizungulire kuseriku tione ntchito imene ikuchitika. Tsopano pano tili chakuseri kwa polisi imeneyi ya Kasiya komwe ndithu kuchitika ntchito yayikulu, ntchito yomanga nyumba zomwe ndithu adzikhala apolisi amene akuchita ntchito kuno ku Kasiya. Mwene mukuonera kapena mmene ndikufotokozera chithunzi ndithu muli ma structure amene ndithu akuoneka kuti ayambika anyamuka kale kuchokera pansi ndipo zikuoneka kuti ni nyumba zazikulu bwino, nyumba zimene apolisi amenewa adzakhala motakasuka. Ndipo ndipitiriza kucheza ndi OC aja kuti ndithu athe kutifotokozera bwinobwino kuti kodi ntchito imeneyi ikuyenda motani. Poyamba tibwere mbuyo pang'ono paja tinanena kuti tilipo anthu 85 ndiye mukaona uko nyumba tikuonekako ndi nyumba zimene tikukhala padakali pano koma nyumba zimene zipo 12 tinyumba tosaoneka bwino kuona kuti pamwamba paja malata pali njwera kuti mphepo ikabwera isachotseje malatacha. Chitukuko chimene chibwerachi ifenso timangochimva kuti town kuti anzathu akumangidwa nyumba koma mwadzidzidzi mwezi wa January tinangoona ndithu anthu akubwera pano kuti ayi tifuna tiyambe kumanga nyumba. Ndiye pano Akasiya police station atipatsa nyumba 10 zimene atimangire. Zimenezi ndi zosangalatsa bwanji inu ngati OC mwina umoyo wapatali pano pa apolisi 85 umakhala utani, ntchito zimasokonekera bwanji fo mwina ogwira ntchito anu akukhala madera atali ndipo izizi zibweretse kusintha bwanji? Izi ndi zinthu zopambana kwambiri chifukwa mudziwa kuti masiku ano anthu amakanganirana kukhala town chifukwa chofuna nyumba zabwino koma nyumba izi zikabwera izi monga muona figayi ndiye kuti apolisi ambiri azikanganira kuti tikakhale kuti kodi Kukasiya polisi. Sono imene ikhalanso motivation kwa ife asilikali kuti tilinde tili kumudzi komanso boma latiganizira kuti akumudzi achi tiapatsenso nyumba zabwino. Nyumba zimene zitu tayenderapo madera angapo zikuoneka kuti boma likuonetsadi kuti lili ndi chidwi chachikulu. Madera ena zatha kale, ena alowa kale. Inu chiyembekezo nchotani pamene ntchito iyi ikuoneka kuti tsopano ikuoneka kuti yanyamuka? Muli chiyembekezo chanji kuti mwina katene mwina pomafika chaka chamawa kapena pomatha mwina chakachi? Ndikukhulupirira kuti pofika chaka chamawa cha mu June nyumba zimene zikhala zatha ndipo zikatha ife tikhala ndithu asilikali osangala, apolisi osangala kuti ayi boma ataganiza anzathu town ifenso kumudzi atithandiza kumanga nyumba zamakono monga imene mukuonera foundation yake. Kufotokozatu kumeneko kwa OC apolisi imeneyi ya Kasiya akunena kuti ntchito imeneyi ikatha ali mchiyembekezo chokuti motivation izakhala yayikulu pa polisi pano komanso akukhulupirira kuti ntchito yofuna kupereka chitetezo kwa dera limeneli
idzakhala yophweka chifukwa kuti ogwira ntchito adzakhala kuti ali pafupi kwakhala chochitika china chake choti chikufunikira thandizo lawo zidzakhala zosavuta. Gulu lina la apolisi limenenso limakhala kuti limakhutsidwa ngati likukhala kutali ndi apolisi achizimayi. Tifuna timve kuchokera kwa mmodzi mwa apolisi achizimayi amene akugwira ntchito kwa polisi imeneyi yakasiya kuti iyeyo ali mchiyembekezo chanji makamaka pamene boma lili pakalikiliki omanga nyumba zimene ndithu zizakhale zikuthandizira kuti apolisi azitha kukhala ndi malo abwino, azitha kugwira ntchito yawo mosangalala, komanso mwina asamachite manyazi kufuna kuyitanira anzawo kubwera achibale ndi ena onse ofunikira kuti mwina ayendere ku nyumba kwawo. Padakali pano mwina atu zimavuta kukanika kuyitana achibale kumudzi kuti abwere adzakhala nawo limodzi poganizira nkhani ya space. Choyamba mwina mutitchulire dzina lija Madam Officer. Ine ndi Staff Sergeant Miriam Chinga Mugwere amene ndili office ya administration. Tifotokozereni inu ngati administration, kuti administration imakhaso kwambiri kuyang'ana za umoyo wa anthu ku human resource. Nzofunikira bwanji makamaka ntchito yapamwamba imene ikuchitika pa polisi yanu yakasiya kumanga nyumba zimene mwina ogwira ntchito azitha kukhala kumakhala ndithu mokondwerera kuti iwo ndi apolisi? Okay, feyo chitukuko chimene chichilandira ndithu zimene zimakhala zovuta tikakhala kuti tukhala kutali mosiyana, koma zimafunika ngati fair security tizikhalira malo amodzi kupangira kuti pali zina zake za emergency tithe kupanga zinthu mwasanga tithamangireko, koma tikakhala motalikirana zimakhala zovuta kuti tithamangire tikathandize anthu kumene tifunikira kukathandizira. Magwiridwe a ntchito a wapolisi wamuna ndi wamkazi ndosiyana. Kukhala kutali kukhala wapolisi wamkazi ndi kukhala pafupi makamaka kuti ntchito isamavute zipereka ubwino wanji pokhala apolisi achizimayi amene mwina nthawi zinanso kumakhala ndi ma responsibilities ena m'manyumbamo kupatula mwina aku office? Okay, feyo ku polisi sitiona kuti uyu ndi wamkazi uyu ndi wamamuna, tonse amatipanga treat chimodzimodzi nde apapa ndizotibe ndithu chitukuko chimene tithandizira tonse posatengera kuti uyu ndi wamkazi uyu ndi wamamuna ndithu. Staff Sergeant Miriam Chinga Mugwere amene ndithu kufotokoza kumbali yake makamaka za chisangalalo chake chifukwa cha ntchito imene ikuchitika ku dera lino. Kubwera atu kwa chitukuko chimenechi sikunangokomera apolisi okha ogwira ntchito pakasiya, komanso kwabweretsa chimwemwe kwa anthu akudera lino makamaka ndi ma communities amene ndithu okhala midzi yozungulira malo amenewa chifukwa chokuti apeza mwayi wa ntchito. Ena akugwira ntchito yoperekera matope, ena akugwira ntchito ngati azimisiri, ena akugwira ntchito zosiyanasiyana zothandizira ntchito ya chitukuko chimenechi. Pano ndi amodzi mwa amayi amene apeza mwayi wa ntchito pa malo pano, ndiye ndikufuna ndimve kuchokera kwa iwowo kuti chitukuko chimenechi chathandizira bwanji umoyo wa pakhomo pawo ngati munthu. Choyamba mayi mwina tatitchulirani dzina licha. Ine dzina langa ndine Messi Katama. Ndiye ine kwanga nikuthokoza pobwera kwa chitukuko chimenechi pano kumanga manyumba a polisi pano pakasiya zatithandizira kuti ifeso tipezenso mathandizo ku nyumba kwathu chifukwa tinapeza nawo mwayi wa ntchito pompano pachifukwa chimenechi tikuyamika boma kuti inagwira ntchito ya mtengo patali. Mwina kungofuna kudziwa mukugwira ntchito yotani? Panopa ndiye kuti tikugwira ntchito yoperekera matope komanso kuperekera chani zomangira ngati izi zili yapasi. Mulipo angati nonse amene mukugwira ntchito ngati pano? Tilipo azimayi awiri ndi azibambo 5. Kungofuna kufotokoza kakobidi kangachepe kamene mukupeza pano kakuthandiza bwanji pa khomo pano komanso mwina ngati banja zikuthandizira bwanji kuti mwina muzitha kukhala kaumoyo kabwino mu nthawi ino pamene ndalama zikuvuta? Panopa tikungoyamikira kuti nthawi imene timatha kugona ndi njala panopa tithaupezako ndalama yogulako chakudya chimene chili kuthokoza boma kuti labweretsa chitukuko kuno kwathu ndipo ndife osangalala. Choyamba mulitchulire dzina lija. Dzina langa ndine Geresomo Chakale, ndimachokera mudzi mwa Ntswali, ndine gadi pano pa Kasiya polisi. Tango tifotokozerani za mwayi umene umapeza mwayi wa ntchito kugwira ntchito ngati wazachitetezo makamaka kudzera mu project imene yomangira nyumba za polisi. Mwina tango titongosolani za chisangalalo chanu komanso kuti izi zakupindulani bwanji? Ineyo ndilosangalala kwambiri pakubwera project iyi chifukwa ndimakhala ndikuvutika sopo chakudya pobwera project iyi ndidamika kwambiri fo ndipeza kwa chakudya pamenepa ndalandira ndalama yangayo. Ntchito mukugwira bwanji? Ntchito panopa ndikuona kuti yenda bwino kwambiri chifukwa palibe vuto lililonse.
tsiku likayamba ntchito yanu imakhala yotani pofuna kuonetsa kuti chilichonse chikuyenda mchimake? Ineyo ntchito yanga ndimakhala ndionetsetsa zinthu zina chilichonse panopa kuti chonse chili mchimake palibe china chake chimene chikusokonezeka. Pakhomo zikukhala bwanji mukapeza kathu kwacha poyerekeza ndi mmene umoyo wanu unalili musanapeze ntchito? Khomo langa ndipo zikukhala bwino kwambiri chifukwa likukhala losangalala chifukwa loti lipeza sopo lipeza chakudya. Ziko mupereka uthenga wanji kuboma makamaka pa nkhani ya ntchito imeneyi? Ntchito imeneyi nayo ndipereka uthenga wina kuti ndithokoza kwambiri ntchito imene ipilirire ndipo orimalizire kuti apolisi wathu adzakhale nyumba zabwino zikuluzikulu bwino. Pamenepo ndipempha kwakukulu kwambiri kuti ntchitoyi orimalizire. Ntchito zachitukuko ngati izi zikuthandizidwanso kwambiri ndi aphungu aku nyumba ya malamulo amene ndithu amakhala ngati oyimirira madera kuonetsetsa kuti dera lawo likulandira chitukuko choyenerera. Ndiye pano ndi Dr. Boti omwe ndi phungu wa dera lino amene ndikufuna ndimve kuchokera kwa iwo atifotokozere makamaka za chinsinsi kapena masomphenya amene akuchitika pano kumangira nyumba apolisi adera lino. Ndikulandireni Dr. Boti. Zikomo kwambiri. Mwina ndangotifotokozerani za chitukuko choonetsetsa kuti apolisi akukhala ndi malo abwino, nyumba zamakono, nyumba zimene ndizopatsa ulemu kuti wazitha kugwira ntchito yawo momasuka. Ineyo choyambirira chenicheni ndili ndi chimwemwe chachikulu komanso ndikufuna ndathokoze kwambiri a president a dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera chifukwa chokhala ndi vision yoti apolisi athu akhale mnyumba zolongosoka. Si apolisi wokha komanso pali a immigration, pali aku military, security sector yonse a president ayiganizira mwapaderadera ndipo umboni wogwirika ndi umene tili kuno kukasiya. Pali nyumba zimenezi, paliso kwa Malembo, kuliso police unit, kuliso nyumba kumeneko 12 zimene zikumangidwa. Chimenechi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chimene a president atibweretsera komanso dziko lonse osati kuno kokhayi. Pamalo pano pamene pakuchitika chitukuko cha nyumba pafupifupi 8 tikuona ndithu pali nyumba zakale. Nyumbazi zioneka mosakhala bwino, zili ndi miyala pamwamba, mawindo anaswekasweka. Mukamaona zimenezi zimakukhudzani bwanji makamaka poganizira za umoyo wa anzathu amene apolisi? Palidi nyumba zimene zinali zakale zimene adamanga kale ongwazi. Ndi chifukwa chake panabwera vision imeneyi ya boma ili la Malawi Congress Party motsogozedwa ndi a president athu Chakwera kuti pamangidwe nyumba zina za nyuwani. Ndeno nyumba zakalezi paliso maplani amene apolisi kugwirizana ndi boma tagwirizana kunena kuti tisazigwetse koma tizipange extend. Ndi cholinga chonena kuti tionjezere bedroom ina, ikhale self contained, mukhale ma toilet nkati komanso sitting room yo ikhale kuti ndi yayikulu ifwa choti ndi zazing'ono. Cholinga nchonena kuti nyumba zimene zitizigwiritsenso ntchito. Zilipo almost 12 pano pa police station ya Kasiya zimene tikazipanga extend ndi kuti ziperekanso accommodation ina kwa apolisi ena amene akusowa pokhala. Komano zikhale zamakono monga mmene a president afunira kuti apolisi mdziko lino azigona nyumba zabwino. Masomphenya anu ndiotani makamaka pa ntchito imeneyi yoonetsa kuti apolisi akukhala ndi malo abwino? Tamva kuti pa polisi imeneyi pali apolisi 85, nyumba zomangidwa pano nyumba 8, nyumba zimene mufuna kukonza mwina nyumba 12. Tikuonabe kuti proportion yonse ikubalansa. Masomphenya anu ndiotani? Masomphenya athu ndionena kuti ma project awo ndakuluakulu amafunika ndithu funding yayikulu. Kuda kakhala kunena kuti a president ndifuna ndithokozekaye kuti adatikwenzera CDF kufika pa 200 million. Komano ndi mmene lili dera lathuli panopa CDF yosingakwanire kuti somwina tigwire ntchito ngati imeneyi. Koma masomphenya athu ndionena kuti boma kutsogozedwa nda president atikwenzeraso CDF imeneyi kuti ayafika pa 500 million. Ndekuti tikhoza kumamanga ndithu nyumbaso zina pang'ono kuphatikizira nyumba zimene zikumangidwa panozi. Ndimafuna ndinene
kuti kugwiritsa ntchito CDF tatha mogwirizana ndi community yozungulira kuno kumanga nyumba zina mzipatala komanso kumanga nyumba zina za aziphunzitsi. Kugwiritsa ntchito CDF yo chifukwa chonena kuti a president anatikomera mtima kunena kuti ikwere ifike pa 200 million koma ndiyosakwanirabe monga mmene muoneramo. Ifeyo tili ndi chikhumbokhumbo kunena kuti tinakatengaponso mbali ina ndi community ndikumamanganso nyumba zina za polisi kuti tionjezere nambalayo kuyerekezera ndi mmene mwaneneramo kuti pano pali apolisi 85 koma nyumba zimene zingakhalepo tikamaliza zonsezi nkupanganso extend zinazo zidzakhalapo almost 25. ndiye kuti apolisi almost 60 afunanso nyumba zina zimene zikuyenera kukhala malo ano mcholinga chonena kuti atipatse chitetezo chokwanira kudera lino la kukasiya komanso madera onse ozungulira. Mukaonkhetsera madera onse nyumba zimene zikumangidwa za mtundu ngati umenewu ndi zingati ndipo zikati zatha mukuyang'ana motani makamaka nkhani yokhudza chitetezo kudera lanu? Panopa pamene tili pano ndiponena kuti pali nyumba izi zilipo 10 komanso tikunena kuti titati tipange extend zinazi kuzikonzakonza ndiye kuti tikhala ndi nyumba toto yo almost 22. ndiye kuti tikatero tikufunika kuti tikhalenso ndi nyumba zina zoonjezera almost 63 ndi cholinga chonena kuti tithe kupanga accommodate apolisi athu amene alipo 85 pa station pano. Ifeyo tili ndi chikhumbokhumbo chifukwa chonena kuti kuno ndi kumene kukhalenso mgodi waukulu wa Rutile. Mgodi umene ukuyamba posachedwa apa chaka cha mawachi ndiye kuti tikuyambapo kufunika chitetezo chachikulu chifukwa Kasiya tsopano idzakhala city yapaderadera mining city ndiye kuti kufunika nyumba zambiri komanso tinakakondetsetsa kunena kuti community yakuno ipangidwe empower kuti ikhoza kumanga nyumba zabwino zotinso ngakhala apolisi ena akhoza kukachitako rent ndi cholinga chonena kuti tichulutse nyumba za anzathu achitetezo kuti atipatse chitetezo chokwanira kuyerekezeranso ndi mmene Kasiya ikulire kuyambira chaka cha mawa chifukwa cha mining ya Rutile. Chosangalatsa china chimene tapanga notice ndi chiwerengero cha polisi ngati ino yaing'ono khandi apolisi 85 zimenezi zikulimbikitsa bwanji makamaka nkhani za chitetezo kudera lano komanso ino ngati phungu mukukhala onyadira bwanji makamaka poonetsa kuti dera lano ndilotetezeka mu nkhani zokhudza umbanda ndi umbava? Ndi chinthu cha mtengo wapatali ndipo ndifuna ndathokoze anduna za chitetezo cha mdziko poganizira kunena kuti polisi ya Kasiya poyamba idali unit koma ikhale station kuti ikule utero kwa polisi 85 wosakwanirabe tikufunika yena kuti ikwanire bwinobwino pa station komanso maudindo akhale m'malo mwake bwinobwino ndi cholinga chonena kuti athe kulamulirana bwinobwino monga mmene ku polisi kuyenera kukhalira maudindo mmene ayenera kukhalira komanso chiwerengero chimenecho kuti chikwere. Kuteroko ife tifuna tikuthokoza kwambiri ine ngati phungu wa dera lino ndikuthokoza kwambiri anduna aza chitetezo chifukwa choganizira kuti Kasiya police unit ikwere ikhale station. Panopa ndiunena pano ndi station kuyambira chaka chathachi. Osalepheratu kuti ena kuganizira aboti akuyenda moyera chifukwa choti mwina dera limene akutchulalo ndi dera limene poyamba phungu wake anali mtsogoleri wa dziko lino a president Dr. Lazarus Chakwera. Tinene kuti inu mukuyenda moyera kapena? Zikomo kwambiri, funso labwino kwambiri. Ineyo ndiathokoze kuti a president aganizira Malawi yonse. Kuteroko chitukuko chuchitika kuno kuchitipa, kunsanje, kunkhotakota, kunchinchi, chitukuko chimenechi chochitika. Kusonyeza kunena kuti a president ndi kholo lalikulu la dziko lonse la Malawi akuchita chitukuko pena paliponse. Ndiye kuti so kunonso chuchitika chonchi ife tikuyamika kwambiri chifukwa cha chimenechi chifukwa mukudziwa ino kuti chitukuko cha nyumba za polisi almost 4,000 za polisi okha, 4,000 za army okha, almost 1,000 za ku immigration, 1,000 ku prison. Kusonyeza kuti 10,000 security houses zimangidwa Malawi yense. Ndiye nonso kuti kuno kwaganizidwa mwanjira imeneyi
ifeyo ndifoyamika kwambiri, komanso ndekutinso ine ndikayima ku nyumba ya malamulo ngati phungu nkumapempha ndekuti zimene zija zimamveka kuti boma limamva ngati ine phungu kuti ndikupempha zakudera kwanga kuno kumene anthu adandipatsa mpata umenewo woti ndiwatumikire. Kufotokozatu kumeneko kwa Dr. Boti amene ndithu ndi phungu wa dera limeneli la Lilongwe North West, akutifotokozera kuti iwo sikuti akukonderedwa iyayi, akuti ntchito imeneyi ikugwiridwa dziko lonse. Izi ndi zoona, ntchito yomanga nyumba za polisi kuchitika maboma onse a mdziko muno, kupita ku Kalonga, kupita ku Nsanje, kupita ku Mangochi, kupita ku Chikwawa, kupita ku Zomba, kupita ku Mulanje, konseko taona ndithu kuti ntchito imeneyi ikuchitika. Ndimene tikufotokoza pano, nyumba zina zalowedwa kale. Kufikiranso tsiku lina pomwe tizabwere ndi programu ina ya Dera Langa, ndimakupatsirani ndine Simi Box.